Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Vorgeschtern hämmer de Bahnhof leer geraamt un hän de hässliche Fremde an die Zombies verfüttert un jetzt geht's wieder zurück noch Ericson. So, jetzt bin ich mol gespannt. You are not listening to me. Marlon, listen to me. I am telling you, the place was ransacked. It's fine. We'll deal with it. Hämmer schon. Hän uns ja schon um den Plünderer gekümmert. Took y'all a while. How poor are they that have not patience? So, fette Beute. Aasim! Mitch! Check it out! Food! Ich hoff nur, dass die Walker uns net agreifen. Observant as ever, Mitch. I can't believe this. Look at it. You're our savior, Clem. Like, seriously, it's a lot. In dem Fall muss ich neidlos zugestehe, Louis and Violet helped too. Neither of them ever brought back this much before. Neither have you. Where did you find all this? The old train station. Clem knew where it was. Train station? That's outside the safe zone. We'd have even more, but we ran into the creep that fucked up our fish traps. Creep? What creep? Clem saw him smoking those nasty-ass Bible cigarettes. He had weird, different colored eyes. Hab ich's doch richtig gesehe. Did he follow you? Der is tot. I shoved him into a pack of walkers. They took a chunk out of him. It was awesome. Oh oh. Look, I don't know if he got out of there, but if he did, he won't make it for long. You attacked him? What the fuck? If he survived, you know he's coming back for revenge. What the hell were you thinking? This is fucked. How could you be so stupid? Er is doch tot, kann ich net sicher sage, awwer If I hadn't done what I did, he would have shot us. I made the right call. Bullshit! What if there are others? Dein Verhältnis zu Brody hat sich verändert. You don't know what people are capable of out there. Think again. Oh doch. Wollt grad sage, oh doch, genau so. Just can't. I won't. Just not again. Clementine weeß verdammt gut, wie's do abläuft. What the hell's going on here? She took them outside the safe zone. They saw someone. You know what that means. Enough! Oh, oh. Just means there's a hungry guy out there looking for food. It's happened before. You are overreacting. You can't be serious. Come on, let's go somewhere and talk about this. Was is do das dunkle Geheimnis? If anything happens, I'm holding you responsible. Was zur Hölle is do denn ihr Geheimnis, was die verbergen? Do stimmt irgendwas net. Clem, I know I asked you for help. You did. You did. But shit. God, nothing's easy. Tja. It was risky, but it was worth it. Like you said, we can't lose another kid. Yeah. Yeah, I did say that. Ich hoff nur, dass der Typ das net überlebt hat und dass die Walker uns net folgen. For the next few, I'd wager. Das könnte noch Go talk to Brody. üble Konsequenzen haben. Thanks for the haul, Clem. You guys should go enjoy it. You've earned it. Ja, ich find auch, das Risiko war's definitiv wert. Don't sweat it, Clem. Ever since we lost Sophie and Minnie, Brody's been freaked out by anything that happens past the safe zone. She'll be all right eventually. Still, we should make sure this is a one-time thing. We can take Rosie out in the morning, see if she catches a scent. You know, Okay. just in case. Find ich gut. Der denkt mit, den mag ich. I'm gonna go clean up. I think I'll go too. See you later. Also irgendwas is do noch, was se hinterm Berg halten. Don't worry about them. They're just sad. Sad? Why? My sisters died around this time last year. I think it's starting to get to people. Doesn't it get to you? Not really. Dying's not scary. I mean, it's sad, but not scary. Dann hast du nicht genug erlebt, stimmt ach, aber Being a walker is a lot worse than being dead. How do you know? Maybe being a walker is really nice. Okay. I doubt it. Ja. Me too. But it's not like you can go ask one. I try not to focus on them being gone. I like picturing where they'd be now instead. Sophie was awesome at making stuff. Der kann aber schon ganz gut zeichnen. She'd build a place big enough for all of us to live. And paint it too. And Minnie'd be playing whatever new song she wrote. Der kann aber wirklich schon recht gut zeichnen. Find ich gut. I know I have something waiting on the other side. Someplace safe and happy. All of us together. Looks like a nice place to wind up. Yeah, I think so too. Ich will dem jetzt ach net zu sehr in die Parade fahre, sondern möcht en ach noch e bissel drin bestärke, e bissel kindlich naiv zu sein noch. The walkers who killed them. You want them there too? They weren't always walkers. Wherever this place is, everyone gets to be a person again. Sometimes I draw the walkers the way they probably looked. Sometimes I draw Minnie and Sophie the way they probably left them. But sometimes I draw this too. Can I be there? Sure. You want to be there too? Ja, komm. Das is, I promise I'll draw you well. Das is ja irgendwie goldig. You just gotta hold still. Deswege, er soll e bissel Kind sei. Sure, why not? Das muss ma bestärke, die werden viel zu schnell erwachse und ernscht. Tenn wird sich daran erinnern. Oh, I almost forgot. Here you go. Das is It's yours. echt lieb irgendwie. It's ours. Du hast eingesammelt Tenns Zeichnung. Tenn ist wirklich begabt. Das stimmt. Für sein Alter zeichnet er ziemlich gut. Zum dritte Mal, aber ich find's, sollte gelobt werre. Aren't you coming? Not yet. I want to finish this first. Okay. Good night. See you tomorrow. Ja, mit AJ is e bissel schwierig. Der braucht dringend soziale Kontakte, bevor er wirklich komplett verroht. Trophäe erhalten in Kupfer, ein Platz zum Leben. Okay, ich schätze doch mal, könnte jetzt die Episode rum sei, weil in der Trophäe war eine 2 drauf. Bin mer net so sicher, ob das jetzt heeßt, Kapitel 2 fängt a oder Episode 2 fängt a. Ich weeß es net. It's clear. Okay. Die Zeichnung könne mer bestimmt auch an die Wand hänge. Time for bed, little guy. Can I stay up? Nope. 2 more minutes. Tell you what, you lay down, and then we'll see. Immer hier, er schloft uffm Bett. You full from dinner? Yeah, it was good. Yeah, it was. I like it here. We gotta go hunting. And there were so many rabbits to shoot. Whoosh. It's nice not driving everywhere or running away. But the ranch was nice too, before the blood. This isn't the ranch. Do you like it? I like it, now that I'm used to it. There's games, and the walls make it feel safe. It's good, for now. But places change, and so do people. It might not stay good. Dem mach ich kee Illusione. Der soll fürs Lebe vorbereitet sei. Don't worry, we're not leaving. There, you gotta stay up 2 minutes more. Time for sleep. I'll lay down when you blow out the light. All right, give me a minute. Okay. Irgendwas könne mer noch mache. In der ganzen Welt befinden sich Sammelobjekte, mit denen du dein Zimmer gestalten kannst. Genau, das hatte ich vor. Die Kunstblume. Das war also was Optionales. Not these. Sehr schön. They're fake. So they never die? Never. Lucky flowers. But they're not as pretty. Ja, aber wie gesagt, das war anscheinend was Optionales, was ich abstaube konnt, und die Zeichnung bestimmt, genau. There. That's a good drawing. He's a good artist. Your picture's good too. Oh, I know. Naja, also bei AJ sieht man definitiv, dass er net so gut is, aber seinem Alter entsprechend. So cute. Ja. Hämmer sonst noch irgendwas, was mer mache können? Grad mal gucke. Nee, do können mer anscheinend. Is do owwe noch irgendwas? Ah, der Rehschädel. Okay, cool. Den hämmer jo schon seit dem Bahnhof. Dann können mer den ach platziere. Das find ich eigentlich ach ziemlich cool. That's cool. Ja, I know, definitiv. Right? Like, really cool. Das gefällt mer ach. Okay, sonst noch irgendwas, was mer gestalte können? Die Blume, die Zeichnung, der Schädel. Sonst noch irgendwas, was mer im Inventar haben? Betrachte den Rucksack, können mer noch mache. So used to lugging this everywhere. Never knowing when we'd find any supplies. Schaue mer mal, was do noch is. Feel a lot lighter. Okay, mit dem können mer nix mehr großartig mache. Ansonsten. Ausblasenkerze. Tja. Die Öllamp wohl nix mehr. Sieh nach AJ. Können mer noch mache. I'm not sleepy. Liar. Noch so'm Tag, wo so viel Scheiß abgange is, vor allem, dass der Claire für die Plünderaktion mit dabei war. Also, ich würd sage, do hämmer viel gemacht für de Tag. Un dann mache mer doch mal Ausblasenkerze. Mehr können mer nämlich nimmi mache. Schlafen. Good night, sleep tight, don't let a walker bite. And if they try, I never let 'em bite. Come on, play it right. One time. Bang. Good work. And thanks. Ah, un schon is er weg. So. Okay. Irgendjemand spricht noch mit irgendjemand. Vielleicht Brody mit Marlon. What's that? Shh. Die Kerz geht aber auch ziemlich schnell aus, so, ne? What the hell? Ich kann mich net bewege. There's voices in the pipes. I think someone's in trouble. Is it us? No, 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 not right now. But we should help them. If it's a monster, we should kill it. I don't think it is. Ich glaub eher, do hän welche en Disput. You got your gun? Uh-huh. I'll be right back. Stay safe. Okay. You okay? They sound mad. Don't worry. I'll find out what's going on. Und ich weeß immer noch net, ob die Episode jetzt eigentlich schon vorbei is, die erscht. Weil noch kee Statistik kam, von wege, du hast dich für sell und jenes entschiede und pipapo, aber ich weeß net, wie viel se do in dere neue Staffel geännert hän. Betrachte das Bett. Ob das vielleicht entfällt. Not sleeping tonight. Ne? So oder so kommt mer die Episode 1 ziemlich lang vor, um ehrlich zu sei. Aber schaue mer jetzt mal rei und kümmern uns um das, was vor uns liegt. Es tut mer e bissel weh, dass der Claire schon so erwachse sei muss. Der hat ziemlich harte Gesichtszüge, find ich schon, für so e kleines Kind. Folge den Geräuschen. No, it's getting quiet again. Ja, ich könnt drauf wette, dass das Brody is, die mit Marlon grad rumschreit. Vielleicht aber auch mit Louis. Sicher bin ich net, kann ich net sage. Hier? Nee. Just a little farther. Aber do scheint's so richtig abzugehe. Basement. Ja klar, dass es dann durch die Röhre hörbar is. locks from both sides. Can't pick it. I have to find another way to the basement. A cellar door out in the yard. Ja, do geht die Luzi awwer ganz schää ab bei denne. Mei größte Befürchtung is immer noch, dass entweder der Typ das überlebt hat und mit seine Leut vielleicht ach rückt, ach wenn er behauptet, er wär allee unterwegs, oder dass die Walker de Kinner gefolgt sin und dann irgendwann Erickson belagern. Irgendwie beschleicht mich das und irgendein dunkles Geheimnis gibt's auch, was die Kiddos bisher noch net verzählt hän. Ah, Let's Player-Krankheit, Naseriwwler. So. Dass die Kerz noch net ausgange is, wundert mich. Ja. So. According to the map, there should be another entrance to the basement around here. Okay. Finde die Kellertür. Klingt doch nach ere lustige Uffgab, ne? Ich könnt druff wette, dass es irgendwie zugewuchert is mit Bewuchs. Ne, do kumme mer erscht gar net hoch. Die große Stufe kann se net nemme, wie's aussieht. Oh, hallo Rosie. Die wär jo schon längscht uff de Bää, wenn irgendwie Walker oder was do wären, ne? Also Rosie wär eigentlich uff de Bää, denk ich. Wrong way. Okay, hier net. Ich denk halt einfach, Not the right way. denk halt auch einfach, dass der Hund auch mittlerweile so geschärfte Sinne hat, Wrong way. dass er bei Walker eigentlich hellhörig wird, wenn er dann Verwesungsgestank zu nah riecht. Vielleicht hier unne drunner unner dem ganze vermoderte, vermooste Matratzemüll? Nee, hier is auch nix. Okay. Vielleicht dann doch irgendwo in dere Richtung. Ja, genau. Hier hämmer was. Ziegel. Du hast Ziegel. Schwer. Okay. Naja, vielleicht kann uns das noch als Sekundärwaffe oder was à la The Last of Us helfe. Ja, do geht's runner. Aber ich glaub, mir hän uns das ganze Gebiet so weit ageguckt, dass mer nix mehr entgange is. Gut, dann hoff ich zumindest mal. Irgendwas mit „You are overreacting“? Dieselbe Schlösser, wie se es bei der Hütte verwenden. Na, jetzt sieht ma auch, was se redden. Es muss Marlon sein. Marlon und Brody sind's. Das hören die aber. Ja, das werden die höre. Dodevor war also der Zichel gut. Das wird hässlich ende, das sag ich jetzt schon. Vielleicht das dunkle Geheimnis, auf was ma jetzt stößt, und dann endet die Episode? Schau ma mal. Ich bin immer noch gespannt, gehypt und uffgeregt grad. Und werf auch immer, wie ihr merkt, die wildeste Hypothese gleich in de Raum, wenn's direkt is. Wenn's direkt uffkummt. She also said he got bit, which means he ain't gonna bother us. You know he's not alone. Those bastards are back, and it's only a matter of time before they find us. Die kennen den Typ und sei Gruppe. There you go again, getting so mad. What do you want me to do? You're making me mad. Oh, we have to tell the others about what you did. Oh oh. Who's there? Show yourself. Clem! What are you doing down here, in the dark? Brody and I were just talking. Go get some sleep. You deserve some shut-eye. You had a busy day. Und der versucht zu vertusche. I was asleep. You guys woke me up. So sorry about that. I didn't think anyone would hear us. You want to tell me what's going on? It's really none of your business. Go back to the dorm. The man you met at the station, we got history. Brody! Don't listen to her, Clem. Oh. She's acting crazy. Nee, sie klingt für mich glaubwürdig. She gets this way sometimes. She's just gotta tune it out. Ich glaub ach eher, er is hier verrückt. Let her speak, asshole. Excuse me? I want to hear what she has to say. Ja. How do you know that guy? Die is, glaub ich, zu Recht panisch. Marlon let him take the twins. Him and his people. Brody! Ten sisters. I thought they were killed by walkers. Ah. That's the story we told everyone. Shut up! Ah, was e Sau. Because Marlon was so ashamed of what. Oh Gott! Hat er die jetzt totgeprügelt? Ah, noch lebt se. What'd you say? Ach du Scheiße! I'm sorry. Shit! What have you done? I'm so sorry. So sorry. You're gonna be okay. I promise. God damn it! Help! Did you say that? I told you not to say it. Please be okay. You hit her too hard. Aha. She's not gonna make it. Shut up! Come on, Brody, we can fix this. Please, you're gonna be okay. Just stay with her. There's a first aid kit down here somewhere, right? Wir brauchen mehr als das. Brody, it's me, Clem. Just stay still. Who? I can't see. Hat se schon blind geprügelt. Remember? Oh Gott. Clem, you're in danger. You and AJ both. What danger? Marlon will kill me if I tell. He's scared. And when he's scared, he gets angry. I'll deal with Marlon. I promise you that. Yeah. Yeah, you will. You're strong. And he's not. If those raiders come back, Marlon said he'd let him take you. Take us? To make him go away. Like he did. Like he did with Ten Sisters. Alter! Brody. Ja, das war's dann mit ihr. Scheiße. Oh, fuck. No. Oh, no. Oh, no. What the hell am I gonna do? She's gonna turn. Marlon! Oh, was e Sau. Son of a bitch, don't do this! I'm sorry. I can't let you talk to the others. Ah, was e Drecksau. Damn it! Marlon! Anyone! AJ! There's a gap. Gott. If I could find something really thin, I could force it in there and lift up the latch. Is das eine Drecksau, der Typ. Can't find anything in this dark. Das is jetzt e Wettrenne gege die Zeit, bis die wieder uffsteht. That'll help. Aber ich würd sache, da hier jede Sekunde zählt, mach ich hier wieder über de Pausebildschirm mein Cut, bevor ich zu viel schwall und dann passiert irgendwas. Mache mer das lieber so. Und das war jetzt schon mal e ganzes Stück hier, was mer hier erfahre hen. Alter Falter, is der ein Psycho. Den gilt's uffzuhalte. Und ich würd sache, dodrum kümmere mer uns iwwermorje wieder bei Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi wieder. Eiern Yankee.